Ini cara cetak ya untuk check-in ya. Alhamdulillah sudah keluar ya tadi melalui alat ini ya. Kita pesan apa, misalnya batik air, maka kita pencet ini batik air, kemudian taruh nama belakang kita, terus kode apa namanya itu ya, kode yang kita dapat ketika kita beli tiket. Nah, nanti akan muncul seperti ini sudah jadi, nanti tinggal boarding pass. Selamat.